السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, manga ka-native. Na yari na isab kitaniyu bihaun nagbalik nag-video. Tungud sin biya' manga pag-ipat-ipat ta manuk dii. Na biya' sin kahapun yaun mangiin hula'. Na bihaun biya' siyuga-suga isab. Similak-silak isab in kahalan sin hula'. Na alhamdulillah, manga ka-native, in biya' bissarahun natu' bihaun ha tungud sin biya' pangasubu sin manga kabagayan. Bang biyadiin kita mag-ipat manuk dayng ha kasibi'-sibi'. Biyadiin in hantang sin pag-ipat ta manuk dayng ha kasibi'-sibi'. Na in pag-ipat namu' manuk dayn di, in hantang niya, bang in ina' tumagna' na siya mangum pag'ubus mamusa' na siya. Na iluun namu' na siya pa lawm sin kural niya. Sahingga pahagarun namu' sambil ina' niya pa lawm sin kural. Duun mayan, na suportan na hadja sila pagkaun. Makaruwa hangka adlaw bang ta di' kagausan makatu hangka adlaw. Iban sin tubig-tubig nila bihan. Pasal pag'ubus sila kumaun, na minum sila tubig. Pasal di' isab manjari pakaunun mu sadja sila, di' wayruun tubig. Pasalan na kumangi' in liug nila, bungkulan in manuk. Na sahingga pagpusa' yadtu, iluun mu na siya pa lawm sin kural. Pahagarun mu sambil ina', sambil in manuk ini umumul siya hangka bulan. Umumul siya hangka bulan, ampa mu manjari panaugun in ina' niya mari pa lupa'. Hati niya ampa mu siya manjari butasun in ina' yaun iban sin anak, ha umul hangka bulan in manuk. Amin lapus na in bulbul niya, amin sakira-kira, minsan siya di' na kalukuan sin ina' niya, in di' na siya haggutun. Pasal bang mu di' pahagarun in ina' niya pa lawm sin kural, amin anak manuk sadja biya' ini in kuralun mu, na pagdum, na di' siya kalukuan sin ina' niya, iban wayruun makawa' niya pasu'. Pasal dayn di ini na, ini in pag-ipat ta dayn di manu-manu siya, di' na sarang siya ini pahagarun in ina' niya pa lawm sin kural yaun. Pasalan bang wayruun ina' sin biya' ini, na haggutun siya bang dum, di' siya kalukuan sin ina' niya, di' siya makasud pa lawm sin pikpik, na haggutun, sahingga ha paghaggut yadtu, na dugaing-dugaing sakit na in dumatung kaniya. Sumasa na ulapayun siya, sumasa na magintaw-intaw siya, sumasa na kumangi' in baran sin amu in anak manuk. Ha biya' yadtu in hantang bang siya di' pahagarun mu in ina' niya pa lawm sin kural. Na damikkiyan, kunu' isab siya makajari amu in panaugun in anak manuk biya' ini, na sarang siya umumul 2 bulan. Pasalan ha umul niya 2 bulan, na malaggu'-laggu' na siya. Maingat na siya kumaun di ha ginlupaan, maingat na siya tumangkis ha kapirigluhan. Iban sin na makusug-kusug na in immune system niya biyahan. Amu yadtu in dagbus niya. Hati niya hangka bulan siya papagbunyug-bunyugun mu iban sin ina' niya. Damikkiyan pag-umul niya hangka bulan, iyugun mu na in ina' niya, butasun mu sa dayn ha ina' niya. Na damikkiyan pag-umul niya na isab yadtu 2 bulan, na ampa mu siya panaugun mari pa ginlupaan atawa kan pakariun mu na siya, paguwaun mu na siya dayn ha lawm sin kural niya. Amu yadtu in dagbus sin pag-ipat sin manuk ha kabata'-bata' pa siya. Walaupun na sarang tuud sab kita sadja, amu in awn sila makaun. Luba-labi awn sila makaun, amu in Integra, Bio-One, pasal in biya' ini, Bio-One, pasal ini in pagpakaun, pasal namang malaggu' na bungkulun sila. Bukun sabdaran pakaunun siya kaunun. Dapat na paminsan-minsan lang siya pakaunun. ini kaunun pasalan manahut pa tuud. Anak manuk pa tuud siya, di' pa makara lumigut in makina, di' pa makara lumigut sin makina ha lawm sin baran niya in amuin kaunun yadtu. Na damikkiyan iban sin tubig nila ini, nasarang da isab amuin di' natu' pagkaigan. Pasal in manuk, masub tuud siya mag-inum-inum tubig biya' yan. Luba-labi, pag'ubus niya amuin ini kumaun, naminum na isab siya tubig. Biya' yadtu in hinang sin manuk. Na damikkiyan ha pagbutas mu yadtu ha lawm sin angkabulan, ha lawm sin angkabulan, sin ina' niya iban sin anak, na mangini bukun siya pabiyaksa pagbutasun, na amu magsilawak-silawak biya' yan in anak. Damikkiyan in ina', itungan sab siya dimig. Waraupun na pasaran, pasaran mu na sadja siya. Pasal na, bang yadtu biya' sumuhun da, na mig da siya, iban lumag da siya katukan pagdum, na sahingga mabiyaksa na in manuk. Biya' sin manga yari, na biyaksa na ini pagbutas, bisan mu siya ini paguwaun, na di' na siya maglawag ha anak niya. Pasalan bukun na siya nakapila biyutas, bukun na siya nakapila biyutas, sabab manga yari, na mataud na ini manga magulang niya. Ini yari, amuin manga ba'gu, pasal bukun na siya ini nakapila nanganak. Kumbaga, siya ini mangingitlug. Hambuuk siya dayn ha manga inaan ku dayn di. Na damikkiyan, na tungud sin amuin biya' yadtu hantang, laung ta, unu ba in advantage, iban disadvantage sin, laung ta, biyubuluy, iban sin kiyukural biya' ini. Masalan, na in kaibanan, na pagpus naman hipusa, na hituntun na siya, sahingga pasaran, pakaunun na siya ha, pakaunun na siya biya' yan ha lupa', papaglamugayun na iban sin kaibanan manuk. Na, di' da isab kita makaiyan laung ta, bang ta kiyukural ba ini. Atawa kan hinangan ta na biya' ini, biya' manga pagtutukan ta, piyagpagad ta na siya iban sin ina' niya ha lawm sin kural. Di' na siya mapatay. Pasalan na, awn waktu, misan siya kiyukural mu na biya' ini, na mapatay ra siya. Mapatay ra siya. Karna' na bang kaw awn amin sawpama manuk ini manga 10 in piyusa, na marayaw na man kaw kiyabuhian unum pa pitu biya' yan, di' siya mapatay katan. Atawa kan na in katan yadtu, awn waktu marayaw na man kaw nabuhi' yadtu katan. Dayaw na sin sukud mu, amuin nabuhi' yadtu katan. Na in piyagbiddaan da sin kiyukural iban sin laung ta biyubuluy, na in kiyukural, na muna-muna di' siya makaun sin mangangaun. Di' siya makaun sin mangangaun, biya' na sin laung ta, ha hula' ta ini sambulan, biya' na sin manga uwak, iban sin amuin manga bibang. Na iban pa sin kaibanan mangangaun. Asal bang siya bata'-bata' pa, na di' niya maingat, di' siya maingat tumangkis sin kapirigluhan. Na makaun na sadja siya sin mangangaun. Amu yadtu in biya' dagbus sin biyubuluy, iban sin bukun biyubuluy. Waraupun isab na in biyubuluy, na di' na kaw masusa sin pagkaun nila. Pasalan sin na manglag da siya, manglag da siya makaun. Suh, suh, suh. Suh, suh. Manglag da siya makaun biya' yan. Amu yadtu in hantang niya. Na waraupun, na maluhay ra isab siya pikitan sin sakit bang siya biyubuluy. Pasal na biya' sin sambat, mababa' pa in immune system niya, na pag'ubus yaun, makaun niya in kaniya, in amuin in katan. Mahamut niya in katan, makaun niya in katan. Sahingga kiyapapasaran siya biya' yan. Kumaun siya sin kaun niya, di' mu ma-manage in kahalan niya yaun. Na waraupun isab, na awn da isab dayn ha manga manuk in magpaka-survive da isab, magpaka-survive da isab siya biya' yan, misan siya biyubuluy. Na misan siya biyubuluy, magpaka-survive sa' tsamba tuud in mabuhi' da isab siya katan. Na di ha pagkural ini, na di' da isab kita makaiyan laung ta safety siya di ha lawm sin kural atawa kan na di' di' siya mapatay. Sa' in mahalga' na iyaayaran mu siya, piyakakaun mu siya marayaw, kan kikita' mu in kahalan niya. Asal na in kita ini, na bukun kita in tagdapu sin kabuhi'. Na, bisan in kita ini manusiya', na bang dumatung na in pangumulan, ha, dumatung na in masa atawa kan hapun sin pangumulan ta, na di' ta na ikaigsu' pa hulihan, iban di' ta na isab ikasung pa unahan. Bang waktu na sin pangumulan ta, na tartantu in kita ini katan na mapatay. Na damikkiyan, biya' da sin manuk, bukun kita in tagkumpitan sin kabuhi' sin manuk, tuput in Allahu Ta'ala in tag-ulinan sin kabuhi' sin katan piyapanjari. Na misan pa isab biya' diin in ayad ta, bang waktu na sin ipatan ta, na di' ta da yadtu kaagpangan. Amu yadtu in dagbus niya manga ka-native. Sa' in mahalga', iipat sila marayaw, sarta' na iyaayaran sila, kikita' in kahalan nila bang unu in kulang kanila. Pero na sarang da isab kita matibut manga mag-check kanila biya' yan, na mag-monitor kanila, bang iyahapdi' ka sila, unu in kulang kanila, kulang ka in tubig nila, biya' yan. Amu yadtu in kahalan sin pag-ipat manuk. Bang awn manuk mu pitu, piyusa, na marayaw bang siya kabuhian tu, in upat yadtu na mawapat na siya. Na, mawapat na siya. Karna' sarang da isab kita ready, iban sarang da isab kita sakap, bang unu in kahalan. Pasalan na, di' ta kaingat-ingatan in unu-unu parakala' magjatu. Na biya' yadtu in dagbus sin biya' pag-ipat ta manuk dayn di. Biya' yadtu in dagbus sin pag-ipat ta manuk dayn di. Luba-labi bang siya first time amu in makaitlug atawa kan first time siya makalag anak, na itungan bukun pa tuud mabasag in amu in pagpusa' niya tu, bukun pa mabasag in anak manuk atawa kan anak niya. Pasal sin first time siya nakapangitlug, iban first time siya nakalag anak. Amu yadtu na mura-murahan makakawa' kitaniyu didtu pangadjian ha tungud sin biya' manga pag-ipat sin anak manuk. Na, in kamu ini na, bukun da isab kami nagpasaula-ula maingat pag-ipat manuk. Sa' na in kamu ini na experience da isab ha tungud sin pag-ipat manuk. Amu yadtu, hati niya kuralun mu siya, pag-ubus niya ipusa', kuralun mu siya, agad in ina' niya, ha supaya siya kalukuan. Paglugay hangkabulan, iig mu na in ina', butasun mu na. Pag-ubus yadtu pag-abut 2 bulan, na manjari mu na pababaun in anak manuk mu, bang siya amu in sakap sadja na siya mababa' biya' yan. Biya' hāti in dagbus niya. Pasalan, in manuk ba ini, na masikut siya. Ay, in advantage niya sa pangkiyukur, masikut siya biya' yan. Na pag-abut yadtu hangkabulan, malaggu' na in anak niya, pagbuluy mu ha ina' niya ini, na mangitlug siya magtuy. Mangitlug siya magtuy, na sambil mangum, mamusa' na isab siya. Biya' yadtu, bukun biya' sin laung ta ini, baba' biya' ini, na mag-abut in anak niya, awn waktu maumul manga 2 bulan, awn waktu lugayan siya mangitlug pasal sarang niya hibugit mu na in anak niya yaun. Amu in dagbus niya sin, amu in kahalan ha baba', amu in di' mu siya kuralun. Na mura-murahan na magmumpaat katu'niyu in biya' manga video-video ini na magsukul. Mahuli, assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.